Bazalwane, egameni likaJesu, uKristu waseNazaretha, thank you so much for tuning in. It is that time of the week again. Thank you so much for tuning in. Yes, and today we have our guest namhlanje eqalayo ukufika la izoba nathi esimbongayo uNkulunkulu ukuthi ifike la namhlanje egameni likaJesu Kristu. It's a testimony time bazalwane, siyambingelela kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Let me take this opportunity and greet each and everyone la namhlanje. Ngiyazi ukuthi KZN is in the house, Gauteng, Mpumalanga, Western Cape, Eastern Cape. Siyabonga bazalwane, siyambonga uNkulunkulu for your time kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, asiphezi uNkulunkulu ke akanigcine bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane for sharing your time with us egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Before we start our show, I would like us to pray egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Dumo lonke uNkulunkulu lokufanele lungolwakho, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, moya ingcwele siyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father. We thank you, Lord. Ngegama likaJesu. Mighty God, we pray, O Father, in the name of Jesus. We pray, O Father, the blood of Jesus, it is all over this place, oh God. We pray, oh my God, my God, my God, my God, my God, my God. The Lord of darkness, Lord my Jesus God, Christ. We lift my up your God, name my God. by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Amen. Believe that I, oh God. In Jesus' name, amen. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu. If it is your first time here, please do make sure that you subscribe so that you won't miss any of our upcoming uploads. Siyabonga uNkulunkulu namhlanje. Angithathe le thuba ngamukele i-guest yethu esinayo la namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. My leadership. Ngiyaphila baba. Ngomusa omkhulu siyaphila kakhulu mphathi wami egameni likaJesu Kristu. Ni right kodwa nani? Right. Siyabonga kakhulu baba ngoba qala ukubona mhlambe babona bani mfundisi wami. Lona ngusabelo kwaSingiselo. Ikhaya lingapha edutywa ngokuzalelwa uXhosa kwaXhosa bacaleka. Ngokuhlala ngoba uselapha eRustenburg umzuzwana. Okay. Nami ke ndizoshare ubungqina bami and can ndahlangana nabo kwi-spiritual warfare and can ne-problems ne-spiritual warfare attacks for quite almost 10 years. Sure. Of battling this spiritual warfare. Before sizongena khona lapho ngicela ukuyovala lapha ngathi kune light elingiphazamisayo lapha. Inkulumo yethu iphazamiseke. Yeah, perfect. Yeah, sibonga kakhulu bazalwane uxolo nje kuleyo ndawo khona okuncane besakulungisa la bekungekho right. But sesikhona khona la sithe sokhuluma ngobufakazi bakho about the journey of your life, ezinye zezinto oyeke wahlangabezana nabo nazo. Ngikhumbula nje ezinye zazo kwathi ukuzi-highlighter la nje bangizama nje ukurefera kuzona. 10 years of spiritual warfare in your journey of life. Mhlawumbe ngingathanda nje ukuthi nomuntu okhona lapha ekhaya ukuze singalokhu simosha isikhathi sivele singene ngqo kuzona zonke lezi zinto ngoba isikhathi sethu sona asisihluphi kakhulu la, inkinga sinayo kakhulu kodwa nje nawe uzothi nje empty yourself up until ufike la ofika khona. For 10 years ungena kanjani kuyo le warfare?
Le warfare mzalwane wam andingenanga ndiyiqaphele ukuba ndingene andiyibonanga kakhe kuba bendingomntu ukhonzayo ngelaa xesha. Okay. So indiqale le nto ngo-2015. Ngo-2015 bendiseKapa ePhilippi, ndihlala kwenye iyadi phaa ndirenta khona e-backyard. So uqala kwayo kwaqala kubana kufika ii-voices bane qongofo AM. Okay. Kunabantu abangoomama abazawuxabana ngapha kwecango. Okay. Ndive ii-voices ezingathi bayashawutana. After that ndawuathekwa ke ndathekwa kuse mhlawumbi kunzima novula umlomo, kubuhlungu nemihlathi yonke indawo. So yaqhubekeka le nto yenzeka until ndade ndaya kwenye i-local church ekufutshane phaa kum. Ndinqena uyidarula ngegama, ndinqena uyibiza. Yeah. So after ndiye phaa kuloo nkonzo kwake kwathumalala kancinci. So nam ke ndaphinda ndalibala, ndabuyela endleleni. Nje bendingakhonzi nje bendingomkhonzi. So kudlule unyaka ongu-2016. After 2016, 2017 yaphinda yabuya le nto, ibuya ngamaphupho. Okay. So iqale ngamaphupho. So ndibane ndiphupha engathi someone feeding me waste, human waste. So kuse umlomo unelo vumba. Sure. Yaqhubeka. Yathi nqam yayeka leyo. Kuthe ngo-2018 ndilele ndisahlala eBetter Life ke ngoku kwapha ePhilippi. Ndafikelwa i-attacks ye-serpents, andimazi ngaphi, kwafika inyoka nje. Okay. Ndavuka ndithandelwe ziinyoka umzimba wonke. Nemilenze ntoni kwanto nje, iminwe engakwazi nonyakaza izandla. So ndilele njalo ke kuthe kuze ndikhululeke apho ndaqalisa ukhwaza igama likaYesu ndathini, Jesus. Kwangona kuthe kunzima uphakamisela izwi, ndayiva iminwe iyoluleka. So zaswabuluka zasuka apha emzimbeni nje bezindibhijele umzimba wonke nje. So ndithe kandikhwaze eli gama ndivuke ndilayite, ukulayita kwam still sawubona lo mbono. Nje bendilele nje ndivuka ndiwubona, ndiphakama kwam ndivuka ndiwubona nangulo mbono usaqhubekeka. Nazi ezinyoka zigcwele le bhedi, nazi ezinye zinyuka ngedonga. So ke ndaqhubeka ndikhwaze ndamandla ke ngoku ndikhwaza uYesu Jesus, then zisuke zimke ngaloo mini. Kuphinde kuthi cwaka. Engqondweni yam ngakho ndithi yiya enkonzweni. Yeah. Uzofumana uncedo. Ndiqhubeke ngoku umuntu othanda utywala. Qhubeke ndinonxila ndisela ndihamba nabangani. Kwaqhubekeka ngo-2020 2019 ndathenga imoto. Okay. So 2020 noba laa moto ndiyidrayive around about 6 months. Ndithe ndidrayiva ePhilippi sukuthatha umntanam esikolweni. Ndithe ndisadrayiva njalo, ndidrayiva ndandingahambi nangesipidi esikhulu, ndandihamba ngogiya number 2 ndisandosuka kule ndawo umntana wesikolo. Yeah. So andiyazi into le yandibamba izandla kwakusemini, kwakho into endiqinisa iingalo ezi. So yandidrayivela into yoba ndiyogila umkhukhu womnye umama ulapha eduze ekoneni xa ujika ikona. So nalapho akho nto indixelayo into yoba ukhona umoya omdaka ongenelelayo apha kum. Ndaqhubeka ndalungisa imoto, ndavusa umkhukhu kamama, ndahlala ndaqhubeka. Ndayithengisa loo moto because loo moto yaba involved kwi-accident 2 times. Okay. Then akho nto ndinakuleyo. Nantsi into ebalulekileyo. Emva kokuba kwenzeke loo nto, ngoba usuku kwenzeka ngalaa mini, ndithe ndivuka ekuseni uba nditshayise laa mkhukhu. Xa ndivuka ndisiphangela ndabona kunomntu apha emotweni endithi ibitshayise ngezolo. Yes. So andikayi ndawo ngayo. So ndivuka ndiyaphangela ngayo around about 5 AM. Ndileqa 6 o'clock emsebenzini. Xa ndiphakama ndijonga ndisiya emotweni ndiyovula igeyiti uba ndizawuphuma, kunomntu apha imoto ivuliwe. Ingaba ivulwe yintoni ngoku? Because andiboni igeyiti ivaliwe, inoba ungene phi loo mntu. Ndithi xa ndisondele, lo mntu andiflayithela uthwele ikephusi angafuni ndimjonge ebusweni. Aflayithela athi, ndiqonde noba mhlawumbi ngamaphara ntoni angene apha eyadini. Ndivula igeyiti ndiqonda ndizawubuyela kuye leyithi. Xa ndibuyela kuye akekho. So
ndiqala ndiqonda ke ngoku because iyadi yethu ayoyadi ungaphuma like garage. So nalapho kungabikho ndithi hayi kukhona umoya omdaka okhoyo okulandelayo. Ndiqhubeke ke emva koko ke I've been afflicted a lot in demonic affliction. Ndiqanjelwa zizisu yonke indawo, ndihlaselwa umzimba wonke lo, neenyawo neentoni, kunzima nonyathela sometimes. Ndaqala ke ngoku ukugula ngo-2020, ndagula ndicinga fanuba mhlawumbi noba yicorona okanye yenye into. So ndithe ndisagula njalo ke ndihamba izibhedlele ndingena ndiphuma kwezi private hospitals. Yeah. Ndahamba ndihamba nabantu besiXhosa, uyazi mos xa ungakholwa. So ndawungena nabantu besiXhosa, hayi ke yadleka imali yathini, kodwa impilo ayitshintshi. Ayitshintshi impilo. Ndatshintsha imoto ndathenga i-Renault Stepway. So ndithe ke ndisenezi Stepway ngo-2021 nditshintsha imoto. Ndisadrayiva ezi Stepway 2022. Ndithe ndimane ndidrayiva ezi Stepway ndiyeva there's a serpent spirit endihambayo njengoba ndidrayiva. Sure. Endidrayivisayo xa ndidrayiva ndiyava kunomoya lapha ohamba apha kum ingathi kunenyoka ekrosa apha ezingalweni. So ndingayihoyi le nto ndigoduke nde-Eastern Cape, from Cape Town to Eastern Cape. Idrayive nam to Cape Town to Eastern Cape. If Eastern Cape ithi nqam ingenzeki ungabi, kodwa kandibuye ndiwuve lo moya ubane uhamba nam, ubane undihamba njengoba undihamba ndiyava ikhona le nyoka endihambayo. Sure. Njengoba ndidrayiva nje. Inoba ibe yi-2 weeks ndisuka Eastern Cape. So andiyazi uba ndandizawuaphrotsha iBanana Bridge somewhere, that laa moto yarola nam. So kwaba ngathi imilenze le ibotshiwe. Luckily zakubekho umntu involved uchaphazela i-accident because siba yi-5 emotweni. So ndaqhubeka ke ndisacinga ndisahamba abantu ndiqonda inoba mhlawumbi it's a normal witchcraft, not knowing intoba this is the kingdom of darkness, a high level of witchcraft that is used against me. Sure. So ndaqhubeka ke ndingayi enkonzweni. Ndathenga enye imoto, enye ibhaki, nayo khazonakala ndaphinda ndayithengisa. Ndaphinda ndathenga enye imoto futhi, Chev, nayo khayilaste. Ndiye ndihamba yavele yaqhuma engathi izawutsha. So ndaqhubeka ke ngoku. That's from last year. Last year ke ngoku ukubonakala kwale Chev iphantse yatsha. Kuthe this year kulapho ndibone khona ke ngoku eyona ndlela batsho bakwazi uziveza nakum. Ndababona spiritual eye intoba bendivizitela each and every day because befika bafika ndithe urizayina kwam this year emsebenzini. Ndarizayina because engqondweni yam bekunamaphupha andidlalayo apha engqondweni. Bebane bendiphupha izingandiphezu kolwandle, phantsi kwamanzi, njalo njalo, ndiphupha ingani ndingena emanzini elwandle. So engqondweni yam kuba singabantu bakwaGaba ngokwesibongo, so oGaba ke ngabantu bomlambo. So nam ndalala nkolelo intoba noba ndibhilonga kwi-Marine Kingdom. Laa nto bayibiza intoni laa nto, bathi ngumdawu. Because ndithe kandiconsulta amagqirha amaninzi athi hayi inoba unomdawu. Ndazibuza uba ndinomdawu. So nam ndiqonda lo mdawu ngudala umhluko because siye kwezaa story soba bendikhe athekwa ziinyoka zininzi, ii-serpents. So bathi bona hayi ngumdawu lo bhuti, so ubukhethwa. So nam ndinalaa belief uba ndizaya kulo mdawu. Ndarizayina by January this year. I was waiting uba ndihambe ndiyo-initiatwa. Sure. Kusam eMpumalanga for lo mdawu. Kodwa uthe apha exesheni wena bhuti wam ndisalinde intoba ndisalinde imali uba ndizawuya initiatwa. Kuthe apha exesheni, I think it was April. April ndingena ebathroom apho bendihlala khona xa ndithi kubekho into mandizijonge apha esipilini. Andijonge esipilini, hayi andiyazi le nto ndiyibona apha. Ndibona a huge serpent enentloko embaxa xa ndizijonga, but kushiyeke nje into ethi indive emhlophe. Nantsi ke ndawo yini, ndiqonda uba yini wathini, kwenzeka ntoni. Khaze ndiphindele erumini kubekho into ekawuphinde uye kwelaa sipili phaa uphinde ujonge phaa into uyibona phaa. Jesus. Xa ndiphinde ndisiya phaa, still I see a big serpent enentloko embaxa enobuso bam ethe so.
With your face? With my face, yeah. Sure. When I look at the mirror, I don't see myself. I see a serpent. I see this is me, but it's a big serpent. Ndiyanantloko ngathi imbaca, but ndiyayibona uba ewe ubuso bobam, but ayenzi incam lo. Uzibona wena kuyile serpent? Ndiyayibona uba ingathi yinyoka le ide yathi. Kulapho uqale khona usuka indaba. Asuka indaba kapho. Kuthe kunjalo ke ngoku kwacaba ngoku sekudala beyiprogramela program. Ndikubuyisela umva kancinci. Emva kokuba ndiwene Stepway, ndiye ndeza apha eGermiston. So apha eGermiston ndihengwa ngomnye usisi. Okay. Ndinantsiwa ngomnye usisi, sorry. Yeah. Ndinyantsiwa ngomnye usisi apha kuFacebook intombazana. Ithi kum, uthi singakunceda sibona le problem nale problem kuwe. Uyandidlahluba on Facebook. Nam ndiqonda hayi nyani ezi problem nazo ezi. Makhe ndize apha eGermiston. Ukufika kwam apha eGermiston, I think kulapho yaqala khona ingxaki. Kuba apha eGermiston ibiyindlela yokuba mandifumaneke. Because nje xa ndifika eGermiston kwathiwa kwenziwa i-supernatural magic, sengathi ikhunto ezikhutshwayo apha kum. Then kodwa the following day sicela uzaphi sizokuhlamba ngeyeza nyani ndize ndihlanjwe ngeli yeza. Kuthiwa sizawuthethisa nabantu abadala bakwenu. Only to find out abantu badala ebusuku kodwa ngo-9 o'clock. 9 o'clock ufika kwam ndithethiswe nabantu. Ufike lo mntu ibizwa le nto ayingomntu, ayibonakali kozicinye isibane xa kuzayo. Yeah. So kwenziwe baqhwabe ifike into ine-sound like ingathi kuwa iziciko xa ifikayo. So ibe khona into ethi kumbe engathi kandiyinyoka luthethiswa nayo apha. Ifike le nto ibulise inditrenda into yoba no sinobutyebi esinabo. Akufanelanga uyaphangela abantu bakwenu bakubekele ubutyebi. Nami ingqondo yami iqonda bathini. Kwenzeka ntoni? Babaliseke into yoba zonke into bezukatheka baze nazo ngendlela ezizizwa. Ngo-2017 wathunyelwa into ethini. Nam ndiqonda ndiyakholelwa kulo mlingo. Kuthe emva kwexesha yobana bendibizi ubana kucinywa isibane ithethe le nto ithethayo. Lo Prince of Darkness, I believe it is the Prince of Darkness. Yeah. Bathi mandibanike inkomo, imali yenkomo. Yandiyikhuphe le mali yenkomo emnyama. It's around about 15,000. Ndiyikhuphe le nkomo. Phinda ndibizwe kuthiwa mandikhuphe yebhokhwe kuya ku-altar somewhere eMpumalanga. Banesibingelelo sabo eMpumalanga ebusuku apho kwawuxhela khona le nkomo. Okay. Nyani kwenzeka inyani ohlobo kuyiwe apho. Bathi bayile. Ekuseni baphinde bandifowunela ndilapha eRustenburg. Bathi umsebenzi wethu uhambe kakuhle kakhulu. Ngoku sishota around about 187,000. Sibufumene ubutyebi bakho. Ndiqonda ubutyebi. Kuthiwe ebusuku sakubonisa. Uzojikela ebusuku. Ndifike ebusuku. Xa ndifike ebusuku ndikhuphe i-3,000 apho. Njengoba ndikhuphe le 3,000 rand befuna 3.7. Okay. Bandisike iminwe le. So kule minwe yonke le mali yathatha igazi lam lancanyathiselwa apho kule mali. Kodwa sizawulanda le mali yakho. Le 6 million because kune-6 million abantu bakwena ukubekele yona. Nam ingqondo yami ilele. Izokwa khona ithi hayi ngathi bafuna undithwalisa abantu. Ndibuze kuWhatsApp le ntombazana. Yebo kanti anisebenzi ntoni? Kwenzeka ntoni? Nizanipha ntoni? Into le nifuna undinika yona nisebenzi ngeenyoka neentundu. Asisebenzi ngeenyoka kwathi ngathi naye umoya wami ungavumi. Ndithi no. Athi ndibiza ngenye imini. Ndayiboniswa le 6 million. But le 6 million yavela kwathiwa makapick up bathi xa bebiza iflawa bathi yimali. Bathi le ntombazana mayipick up le flower. Yale ntombazana ithathe 200 kule flower ithi mandihambe ndiyoyifaka ebhankini. So to prove that noma yile 6 million manyani. Kuthe ukuhamba kwam eGermiston ndiphindele eKapa waphinda bathi mandize.
umoya wami ungavumi ke umzalwane nditsho ndithi kukhona ungamkahle ndiyixele le ntombazana no, and bathe mandize ne-1 uze bayikhulule 6 million mna ndize ne-187,000 so bakwazi ukukhulula le mali. Yeah. Hayi, ingabi namsebenzi ke le nto ndiqonda hayi andizukwazi ukwenza loo nto because ndiyaskenywa. So nyhani ndixele le ntombazana kuWhatsApp intoba ndibe kushawutisa ndimxelele uba wena, you and your prince of darkness, ndibhale English, you and your prince of darkness, these are the foreign nationals. You and your prince of darkness, you are scamming me. Aresponde mntana athi hayi asikuskemi, siyakunceda ntonto njalo njalo. Qha ndingayihoyi loo nto leyo. Ekungayihoyini kwam loo nto iphele lapho kanti ayiphelelanga ngapha. Uthe ndilele ebusuku ibani ifika le nto ibani ithetha phaa ngoku besinantsika phaa. Ifika xa ifikayo ifika ibe ngathi iyakhohlela kanti i-afflicta bazama uthatha ilizwi lam. Oh yeah. So bonifika qho ebusuku banifika enza loo nto. Ndiqonda inokwenza ntoni ndingahoyi nalapho. Hayi ke bandizamile apho qho xa ndilele inyawo ndawuva kunesepensi ehamba apha ezinyaweni ngaphantsi, ndiyava kunento khona inyoka lapha ngaphantsi kweenyawo ndihamba funa ndizigqume ngoku ndizisonge ngazo if ndifuna ulala kakuhle. Uba iinyawo ndizivezile mhlawumbi kuyatshisa, iyawufika le nyoka ihamba phantsi kwezi nyawo yenzeka le nto, iqhubeka isenzeka le nto until libane lifika eli lizwi leli xhego ndingalaziyo which is that prince of darkness. Banifika nasemini ke ngoku besebenza nasemini le nto ingasekho sebusuku qha. So sendihlaselwa nasemini nanini. So kwathi ke ngolo nyaka nje bendisalinde ukuba ndifuna ukubheka phaya kobugqirha bencima fama ndiyathwasa. Andithi badlala ngamaphupha am bengathi ndiselwandle, bengandisemlanjeni, bengandisemachibini, bengandisentontoni. So nam ndade ndazikholelwa into yoba inoba ndizawuba ligqirha elikhulu igqirha ndiqonda uba nam ndiyavuya ndivele uba ndizawuba ligqirha. Kanti all along badlala ngengqondo yam, they playing my mind. So bazofika ke ngoku lo nyaka apha ngoApril lo nyaka. Ukufika kwabo kulo nyaka bafika kanye ngoku besendilinde imali ndiqonda ndizawuba nemali. Ukufika kwabo bafika sekudala ingqondo yam beyirwayile, ndemka endlini ndafuduka apho bendihlala khona. Ndithe xa ndifika kumhlaba waseStrand, xa ndifika khona kwenye indawo kuthiwa kuseStrand eCape Town, kulapho ke ngoku bazibonakalise khona because ndithe ndiphuma endlini kwabe sekukho ii-voices ezi-activated apha ezindlebeni zam. Okay. Uba no, hamba apha endaweni ethile nam ndihamba. Apha sihamba siye elwandle, bakufutshane eStrand nelwandle. Nam ndiqonda uba bathi you are going to do i-self-initiation, sakwenza i-self-initiation. Nam ndiqonda inoba ndiya-self-initiate kanti all along bebafuna undi-initiata into uba ndisebenzele bona. Bathi sakufika phaa eStrand baqhubeka ke besenza le mdlalo wabo until xa sifika eStrand baqala bandibonisa bathi we want to activate a third eye. So ba-activate le third eye yabo bathi kukhona sifuna ukubonisa yona ngobusuku nyhani, zii-voices ezithethayo. Then nyhani ebusuku bathi kroba apha. Xa ndikroba apha kulapho ndifike khona ingathi kuneholo elikhulu. Eyi madoda. Eli holo kugcwele kweli holo and nje bendisitsho kukungenabam into ubhale phantsi. The former head of states, I don't want to mention names because I'm afraid of defamation. Yes. So the former head of states is lapha and bathi this former head of states left us a letter so that wena ukhethiwe, you are chosen one. So as you are chosen one, phaya nje bendikrotyiswe kule nto kulo mkhathi wabo bandibonisa wona, kunesitulo esikhulu esibhekele nje bekukho abantu kudweliwe apha kunxitywe kakuhle apha. Kukhona abanye oopastor nabo andizuba mention ngegama. So bathi these are pastors that we are working with. So wena sikubekele saa situlo nguwe uzawuba yi-leader apha kule nantsika xa bendiqhatha. Kwaqhubeka. The other day beza bafika bathi bacela undibonisa ii-videos. Okay. Apho bendisakhula khona nyhani bandikrobise kwenye ii-videos apho my young brother wayendihlaba ngomkhonto.
It was happening on 2022, I think so. Sure. So but apha wasinda because wena sikuprotectile. Yani badlalile le video clip it take only 30 minutes. Ithi qhwi ndiyibone le nto athi le nto yaqala kanje bathi yaqala kanje. Avele ke ubrother wam kule video nobrother wam omdala bediscuss besithi no lo uziphakamisile wathi masimbulale njalo njalo. Idluleleyo uzofikelela isigaba soba baphinde bandibonise eliholo in the atmosphere apho kunabantu khona. But now today sifuna uchoose the families that you want uba zihambe ziye ezulwini because you are the chosen one. Sure. So ndichoose ke nami iifemeli ezikhoyo phaa endizaziyo abantu endibathandayo baclose kum. Yes. Ndichoose zonke ezi femeli endizithandayo. So kufikelele ngoku kwisigaba sento yoba okay, we choose everybody. So bathi the former head of states left a message for us what uba wena but you overseer, something like that. You are an overseer. Okay. So funeke wakhelwe indlu, a sacred house near the beach. It's only your family that will be allowed to enter that sacred house. You're gonna having a wife, you're gonna live more than 40 years. I mean more than 100 years something. Okay. You're gonna only have two kids and 2 children. Engqondweni yam akafiki into yoba this is a satanic scheme to recruit me. So baqhubeke benze le nto I'm still confused. Then bazothi apho ndizopick up khona, they playing my mind. This is their scheme. This is a devil scheme to trick me. They triggered me. So bazondixelela into yoba tonight we're going to fetch you at 3 p.m. At that 3 p.m. yiloo mini apho kwaqala khona ubuya ingqondo yam iyazi into yoba kwenzeka ntoni. So that room bandixelela into yoba we're having a party, you're gonna fetch you via helicopter. So nam ndiqonda uba okay ndawulanda ngo-3. That 3 o'clock ngalaa mini befuna uzondithatha ngayo kulapho ingqondo yabuya khona ndaqala usebenzisa uthandaza ke ngoku ndaqala uthandaza no man apha the devil is scheming me up. But bandixelela zonke into bezisenzeka from back then uba we've monitored with your life, sine-life pattern yakho. So basically we are following your life pattern from 1993, 1994. Then the mockering spirit reminds me of what was happening from 1993 and 1994. And they remind me of the thing that happened in the past. Okay. And remember when bendibonisa emkhathini laa nto bendibonisa yona and bendibonisa zona, they used emaphupheni am bekhe basebenzisa abafundisi bam ba-previously ndandikhe ndasindiswa before. So there is a pastor that I was worshipping under, Pastor Qunda. I can mention them. I don't get no Pastor Messi Qunda, his wife. So they used umama Messi a lot ngamaphupho into yobana besiza emaphupheni kum bazondixelela uba Sabelo, we have an assignment for you. We want to use you, but we know that now asinamali, but we want you to establish something. We want you to use. Engqondweni yam ndacinga noba bafuna ndithini because inkonzo le sikhonza kuyo yakolapsa yawa kudala. Akusekho umntu ukhonza kuyo. So that is what happened. Then now akufika ngokwesi stage soba ndiyahamba ngo-3 o'clock. Bathe ngoku ufika kwabo xa bethetha la mazwi bathi no, asizozithunywa zikaThixo zikaNkulunkulu, sisebenzele uSathana thina. So sifuna njengangoku uqale ubulala umama olapha next door, ukhona umama olapha next door mhlophe silanaphi yathini. So this is the first assignment esikunika yona. Secondly, assignment esikunika yona, we want you to kill all your brothers. Batsho bandikhumbuza uba why
usithukile eGymnaston ndundundundundundun because eGymnaston umke wasithuka pha kodwa ubusowuvumile uthatha okwakuthatha kwalaa gazi ukudityaniswa nalaa mali, but that was your agreement to sign our contract. So kulapho ke ngoku kusuke khona ngoku bafika each and every day ke ngoku during the day because what kuthe kuthetha kwabo laa nto yabuya ingqondo yam, then I refused into yoba ndathi no asoze ndenze loo nto. I don't kill, I believe in Christ. Sane-argument but what do you believe in Christ? But yintoni oyaziyo ngoYesu? Because akwazi nokuthandaza. How many verses do you know in the Bible? So they were mocking me. Befika bandimokarishe. And there was a day unomzalwane apho bafika ke ngoku but because you refuse to take our contract, now we are trying another thing now. There's now I can able to see them now spiritually. Bafike bagcwala apha ekitchen lo mkhukhu bendihlala kuwo. So ndababona bedwelile behamba nenja encinanana engaka. It is a puppy dog like a what do you call this? A pit bull. Okay. Not a small one. With the big eyes. Now beza besithi, what are we coming here now? Bazothatha i-eyesight uba ndingaboni, bazondivala amehlo. So le nja bayithumela apha kum le nje. Sebemile nje pha zinto ezimfutshane ezimnyamanyana engathi xa uzijonga ngathi ngabopopayira. So zikhabe le nja ziyikhabela apha kum. Ize le nja ukufika kwayo le nja ifike bayiphosele ubumnyama apha emehlweni wakhe, inamehlo amakhulu, iwajikelezisela amehlo iwaphosela apha kum namehlo oba bumnyama. Ufike obu bumnyama apha kum buhamba apha bungancamatheli, buhamba phakathi kwamehlo. So ubuyele kubo. Ndithe uqala kwam uthandaza ke kwangona ke ngoku ndiva kusuka umoya engathi a strong wind ubuyela elwandle. Kwanomoya omkhulu usuka apha kum, yenzeke loo nto 3 times. Nabafika nale nja kwenzeka the same thing. Bathi xa befika nale nja bezondiphanyaza amehlo, bezovala amehlo, le nto ifike ayihlali within seconds then it move, iphindele kubo. Babana bafika futhi bathi asiyaba sifuna senzeni ngoku because zonke into sikwenza zona azenzeki. Now your God, uThixo wakho lo mthandazayo, you are worshiping a pure God. Because bathe basokuqala ndaqonda ngoku mandithandaze each and every day. So ndithe uqala kwam ke umthandazo wam we-sessions, ndiqala uthandaza, kwenzeka izinto ngoku ndabona nam ndiphila kwiinto ezininzi because bebesendihlasele kakhulu kangoba I don't know uba ndingayidalula le nto but it's No, not a problem. Oh. So ubudoda bam bandixela ubudoda bam bebesekuthathile nyhani, bebesekukho ingxaki nobudoda bam, bungasabonakali, bungasaveli. So beza ke bathi ubudoda bakho buzobuya because ukholwa uNkulunkulu nyhani, normally bubuyile back to the normal side that I know. So kuthe ke emva kokuba bebane besiza ke bezondithreatenisha into yoba if I don't sign this contract, bazayo abantwana nyhani abantwana bam bebeba nee-problems. I think bayavuya, bakhe baya kuye bamatheka, noAthi bakhe bazama umatheka. So but baphinde babuyele kum bathi igazi likaAthi nelikaYavuya alimetshi nam exactly, bafuna igazi lam ngoku into abayifunayo. So baqhubeke babuya besenza izinto bazenzayo until ndazixelela into yoba no, ndiye enkonzweni, ndaya ke kwenye inkonzo futhi eCape Town, it's a local church. Xa ndifika kule nkonzo andancedakala, I didn't receive deliverance. Ndabuya back, baphinde babuya. Ngondiya phaa bandivutela ngento, ikhona into abandivutela ngayo apha entloko. Ndiseteksini nje ikhona into abandivutela ngayo, ndinomoya obandayo ndiwuvayo entloko. Babuya ngaloo mini bandixelela uba ubonile uba bezokuvutela apho, umbonile laa pastor ubuye kuye uba akanamandla ukoyikile. Nyhani laa pastor wathi esondela waphinde wabuya umva. Eyayibona, ikhona into wayibona kodwa andaba wajikiswa yintoni. But akukho mntu uza kudiliva. You know, you won't receive deliverance until you sign the contract. Babuya ke ngenye imini ndiza enkonzweni futhi kwakhona ebusuku phaa ngo-3-4 ndizikhathele omnye ngemisteyikhi. Babuya bathi bezofunxa igazi lomnye Liphumile. So apho ndincedwe ifowuni yam le neBhayibhile endibini.
ndavula Ephesians 6 chapter 12 ndafunda phaya that we wrestle not against flesh and blood. We wrestle against the powers and the principalities of darkness and the spiritual. Kulapho ke ngoba khuza khona uqala kwabuza bathethe kum bathi lo mfuma nto sayithini nto lo mfunayo neBhayibhile nayo neBhayibhile ntontoni. Kulapho ndigqibele khona ukuza ba-communicate directly nam because bendibeva xa bethetha into bayithethayo bathetha nge-language besi-interacta nge-language elisiXhosa lendiyisebenzisayo. Okay. Bazothi ke ngoku kobona into yoba andide ndiyenze le nto ngobana kuthi ndilele bandilele babana kubekho into engathi yandiginya andiginya something ndivaleka amehlo ndingaboni but within 5 minutes or within 2 minutes then uphinde ukhanye. So engqondweni yam ke ithi loo nto bebezama ukuthatha eyesight yam so that I cannot be able to read and write and kulapho ngoba bazondixelela khona ngezinto ezenzeka kwi-social media ntoba no, they block me everywhere. Sure. So they defamed me. There is a lot of false statements they made against me. So no one will believe me. Even if I can go anywhere, no one can help me. So they use the social media platform to defame me. Okay. So that I might be looked so badly so that no one, I couldn't know from associate now. They defame me, I don't know how to drive, I don't know. A lot of things that have been said on social media under their influence, which is the demonic influence. So they said they've got their own satanic agencies that are working with them, which is one of those in Chimistin. Okay. I don't know if I'm allowed, I can show you. Okay. Chimistin one, where all this satanic stuff started. La isikhona khona sisijimistin. Silapha eChimistin. Sure. So kulapho kwenzeke khona zonke izinto. Kulapho ndizobona khona ngokulinyukile izinga. Le attack. So I saved some videos. Okay. They threatened me into mandiyeke ku-TikTok kwabantu babo. Ndifuna ndo ku-TikTok kwabantu babo. Because this is the guy that fetched me, but I don't think he's part of that. He doesn't know anything. Okay. His girlfriend, that is where the problem started. It was this place where they initiating people. They want to initiate you to work for the kingdom of darkness. What is that? So then even so basebenzisa labantwana lapho to initiate people here in Gauteng. They are all over. They're in Cape Town and Gauteng and Durban and PA. Abantwana babo noma Abantwana, I don't think abantwana babo. I think abantwana babo they were initiated at an earlier age. I don't know because I didn't go deeper with them to understand their mission or what they do. Like ngifuna ukubuza ukuthi like babasebenzisa njani abantwana to do these rituals. Abantwana they use them like lo mnyama ovele apha. Bamenza ngathi sisangoma psychic. Is the one uzawuthi xa ufika athi no sibona into ethile ku. Then bona yabo indima. The role they played kuba you must come to that house. They must use them to trick you to come to the house. Then they're gonna use them. But okay, mthatha umfaka apha ngaphakathi. Ngaba bakuhlambayo bakunikela amayeza ohlamba ungena ngaphakathi enze bungolami ngokusho kwabo. So that xa ifika le nto ifika izothetha nawe. That prince of darkness, when he comes to speak to you, bakubambile bobabini. Enzela uba ungaphakami okanye ungawi. Awufuneka ume ngenyawo, ufuneka uhleli phantsi unwabile xa ifika le. Sure. Before sizoqhubeka nale testimony yakho. Ngiyazi ukuthi abanye abantu bane-mentality yokungakholelwa ekutheni ikhona into ekuthiwa yi-satanism. Mhlawumbe ungamprovela kanjani umuntu ukuthi hey bo mina ngiyayazi le nto.
Abanye banengqondo ukuthi hayi ayikho nje le nto le. Yeah, it's a fabricated story. Eyi, yabona lapho kunzima ukumprovela because ubugqwirha you cannot be able to uba ubuveze ubonakale kodwa buyinto ekhoyo, but andiyazi uba ndingenza njani because yinto ibindehlela ibindatheka privately and ndifuna undisebenzise to destroy ifamily yam, to destroy nezinye ii-communities because okwakutshuza ifemeli endifuna usebenza nazo is the way that they want me to kill everyone that I choose. Every family that I choose, I believe they're gonna turn me to destroy these families because they know everybody. Andiyaba ngabaprovela njani but yenzekile le nto kum and I've been experiencing it. Ndiyibonile ngamehlo, ndiyibonile spiritually with dreams, also physically. Because voice yam, they told me your voice until you get the right deliverance. You kept your voice. You cannot get it until someone who's spiritual, powerful, supernatural powerful to you can be able to deliver you to get your voice back. Wena-ke in your journey njengoba ubhizi masungenile la, because uma ngikulalela kahle umuntu ongahlalanga nesikhathi eside kuyona le yonke lento. Angifuni ukusheshe ngikuphuthumisele ekutheni ube suphuma njani, but ngiyafuna ulokhu uyiqhubeza all the processes abeyenzeka njalo njalo konke lapha in between. So andivanga lo mbuzo kahle. So ufuna okay, into engizama ukuyisho la ngithi angifuni ukusheshe ngikuphuthumisele ekutheni ukuthi uphume njani, kodwa ngisafuna ukuthi mhlawumbe uyiqhubezele zonke izinto ebezenzeka lapha in between khona la ngaphakathi. Nobe ngifuna ukubuza kakhulu okokuthi bona yini bebefuna uyenze okanye i-assignment ebefuna ukuthi kube ngeyakho? I-assignment ebefuna bingeyami, the first assignment was to kill my brothers. I must destroy each and every blood that belongs to me. So because when I left Germiston, khona into abandinika yona bathi bacela ndithenge iTequila, but they asked me to buy iTequila and uyazi iTequila brand. Kunebrand ekuthiwa iTequila i-Jane, i-dry Jane. So bathi bandicela uba ndithenge le brand. So le brand ndizawuba ndiyigala phantsi. So ndizawuba ndiyigala phantsi le brand. Ndiyibone ipicture. Okay. Ndizawuba ndiyigala phantsi le brand so that njebe ndiyigala phantsi bafikile bandixelela uba la instruction babendinika yona bayifuna undinika inyoka actually. Le nyoka beyifuna ndiyifide ngale Tequila, which is iTequila almost 400. So I will buy a bottle of 400 each and every day. Bathi ke xa bethetha they want to drive me financially so that when ndingakwazi uyi-afforda le brand, kulapho le nyoka izawundidla mna. Because iyona nto ebebendicela yona le. And kunento abayithethayo into yoba isizathu soba bandimake, it is because in 1993 ndandithanda uhambe ndithandaza phaa emasimini apho kulinywa khona xa solusa iigusha phaa singamakhwenkwe. But iliso labo was attracted ngumthandazo endandiwenza emasimini bandithandaza. Babuza uba ke batsho bandimonitarisha njebe ndikhula nje bandijongile. Okay. Okay. So bathi ke yaba ngumdla wabo lo, but a young boy from rural villages olusa igusha ixesha uspenda ngumthandazo. So bathi ke ngoku yinto yabatsala le, andiyazi uba yabatsala kweliphi icandelo, kweliphi icala mhlawumbi okanye kumdla wantoni na bona na. Because I believe into yoba kukhona into abayibonayo bazama uyidistracta into yoba ingabisaqhubeka because ndikhule ndingumntu osinziweyo. Yeah. So bazama undivalela ke kwinto yoba ndingafikeleli kwizinto zakwamoya zosindiso.
Kwakuyini le ababekupromise yona after usubulele-ke laba abaseduze nawe? After ndibulela abantu because bekunemali endiyi-expect-ileyo, so babethe we are not going to get anything because into ebeziyifuna, you want to ruin your life. Sifuna nje ukumoshela ubomi because after ubulela abantu bakwenu beza kuyeka ube-exposed, ubanjwe, uhlala iminyaka ejele, then zonke imali zakho that will be coming out zidliwe sithi sizi-scam. So akho nto ibalulekileyo bendizayifumana kuyo yonke le nto, but ibiyindlela nje yondidistroya nje completely because bakhe bazama ukuhlutha ingqondo yam, but yakhawuleze yabuya engathi ndibu-mental disturb kancinane, engathi ingqondo zifuna ufunkshina kakuhle, kodwa uThixo wayibuyisela yonke loo nto leyo. Mphathi wami-ke ufika njani-ke la ususizakala khona usuphuma-ke kuyo-ke yonke le nto? Ndiphume ngomthandazo because bendingenabantu andingakhonza engathini, kodwa ndithe the minute ndirealize into yoba this is the dark lord, this is the kingdom of darkness that is want to use me. Ndaqalisa ukuthandaza. Ndithe uqala kwam uthandaza kulapho ndiqale khona ureceive ukuphila khona. Ndafumana i-deliverance ndingakhange ndidibane namfundisi. Ngifuna ukuya lapho ukuthi kwenzeka kanjani. Someone prayed for you? No, I prayed I started prayer session, ndadownloada imithandazo apha efowunini, ndaqalisa ndaqala ndazithandazela. Ndithe uqala kwam ezo nto ezo ndatsho ndafumana deliverance, ndatsho ndakwazi ke ngoku izinto ezininzi bezenzeka kum njengoba ndikhe ndabalula into ubudoda bam besebuthathile bebuba. Bebefika mos xa befikile befika ngathi buya kukhona into ebukrwentshulayo. Uyaqonda? Ngathi buya khona into ebuxhothaza. So bandixelela no, they put a bug to destroy even i-prostate yam ibisengamanzi. Bekusengekho kwanto, ngekugaqa kwanto, kungamanzi nje. Kodwa ndithe when ndiqalile ezi prayer sessions, ndiziqalile umthandazo wam, then yonke loo nto leyo ndibone i-restoration isenzeka. Ndizibone sendi-restored, izinto zifunkshona as normal. Ndizibona ndiphila but andikabi nankonzo endinayo ngoku. La ukhona khona, Ndisafa mlisha, but I believe ndincedwe kukuthandaza ukuqalisayo. Ngoku bende-under le attack, besithi bavele besithi sizithunywa zakho, uyakhumbula kaloku uba uyathwasa. So xa uthandaza sulibize igama likaYesu kuba kaloku lona liyaphazamisa. Kusho bona. Ungayibiza nje enye into uthi Nkulunkulu ntontoni, kodwa ukhe wathi Jesus uyaphazamisa. Uba bakhe babuya kancinci kum baphinde bebuya uqala umthandaza, andiqala uthandaza. But uyathandaza sabelo kakuhle, kodwa susebenzisa i-English because i-English iyasibetha directly kwezi problem, ifike iphazamise i-system yethu kule ndawo sihleli kuyo, umkhathi wethu. So xa usebenzisa la magama o-kingdom of darkness or principalities of darkness or spiritual wickedness in high places, la magama ayasilaba la. Ubhetele xa uthandaza ngesiXhosa, uba uthandaza ngesiXhosa noko sisawunda bhetele isiXhosa. Siyakucela usebenzise isiXhosa xa uthandaza. Kusho benzela ukuze ukuthi uthini mhlawumbe isikhathi esiningi baphambanisa kanjani. No, bayandiconfuse because isiXhosa siyagwegweleza. Sometimes I see exactly to the point, but English is straight to the point. Straight, Yeah, if you mention this is a kingdom of darkness, it's darkness. Unclean spirit is unclean spirit. isiXhosa besithi ngumoya ongendawo, maybe ayi-affect loo nto leyo. Kodwa ngiyazi mphathwa nje ukusho ukuthi bunakho usuyathandaza-ke uzokwazi ukuthi uphume kule nto completely. Mhlawumbe iziphi ezinye zezinto ebezikusiza, mhlawumbe khona intsha umele ubuyilalela, like zonke lezi zinto ey'kanjalo? Njengale show yakho, no, I was following this show. Kusekho lo tata, ngutata uBanixaba. Oh yes. So I started following the show via utata uXaba. Kukhona I come across your video clip ku-Reels. Okay. Before ndikufollowe on YouTube. Okay. So ndiqale phaa ke ukulalela ii-shows and then kodwa ngangumfundisi ke ose-Cape Town ondithanda ukumamela inkonzo. Okay.
noma ngithanda ukubukela online, ngithanda uyicaba, ngithanda ukubukela apha online. So bendincedwa zezo nto ke to uba ndikwazi ukuhandlisha ezinye izinto xa zifikile nto zimdaka. Because if ndithandazile nje ndilinxila nje ndisela ndidakwa ndithini, ndiyazazi uba ebusuku zikhona into ezindikrwembayo because ibingu-everyday le nto, ibingeyo nto uba kuthiwa ndiphiwe igap. Everyday ikho nto enziwayo, either iza ngephupha or iza ndiyayiva xa ndilele. Sometimes ke ndivuke kukho ngathi umntu olapha endlini omileyo umthetho ezulu, because nokuza kwabo ngokusebesiza hard to uba they are taking me. Baqale ngoza ngamaphupha, ndanephupha le-serpent coming from the sea. Isiza ingathi sisandla, like a snatching hand. Bandiphuke ezo nto ngathi kunesandla esenje phezu kwam. And manje sakubuza ukuthi ifamily yakho-ke since busy battling with all this, uyibeka nje lani, uyakhuluma, uyayitshela ukuthi hey ngisenkingeni eso and ithini yona, ikakhulukazi nalaba owawukade u-assign ukuthi ubabulale, uyabatshela nabo ukuthi hey nayi into ekanje madoda? Ndavuka ndaconfessa kubo ndawo, especially ubrother wam, ndavuka ndamxelela into no, apha kunento nalaa mama wakho kuthiwa mandiqala umbulala ngani. Ndavuka ndamxelela nayi ndoda, kunomoya omdaka apho, lo moya awuzixeli uba uthi uyintoni, because uba abantu badlala besithi no seyi-Mansory spirit, baphinde bathi no seyi-Illuminati. Andiyazi yona because they confusing me. So ndavuka ndaconfessa kubo ndathi ndisekwesi state ndikuso, make sure uba nivala iminyango ebusuku so that ndingaziboni, because le influence yezinto ezi bendingafumani manipulative spirit ibisekwazi undicontrola ngelaa xesha. But until ndahlala emthandazweni strongly praying, atsho bakwazi, bebekwazi nongena apha engubeni, ndive zingenile apha engubeni, bandilele ndive zikhona into lapha engubeni. Bahambe bangakwazi ungena, bathi no silapha endlini asikwazi sondela kuwe because uyathandaza. Bahambe babhekene. So ndingathi kahle kahle umthandazo uye wandinceda kuyo yonke le nto. Uba ka-conference ndidibene naye ndakhe ndaya nene I think Assemblies of God eStrand. Okay. Umfundisi uNongorhodong. Okay. Bakhe bandithandazela kancinci. Ngelaa xesha bekusenzima kakhulu ngelaa xesha. But emva koko zakubekho changes zingako, baphinda babuya bendihlasele until ndade ndabe kanti ndihamba. Kodwa ke bathe xa behamba bencama bathi sizakulinda uphinde unxile. Once uphinde unxile siyayazi uzawulala, phindela emantombini, uthanda amantombi njalo njalo. Itshansi yethu into yoba bazikufumene sakususa bonke ubudoda sikukhulule, ubeke phantsi ubudoda bakho, ngoba kudala sikufuna uyasisokolisa. Why ungenalo isonto or fellowship akulona? Ngoku ndisafika apha eRustenburg bendifuna ukhonza e-SRC because yona nkonzo ekufutshane kum. SRC Church, but ndithanda thina indawo ethanda intente phakathi, itente nendawo i-SRC ayifiki ncam. Isilungu. Ayinazo izingoma zethu zesintu zikwenza ukufikelela kuzo, but I'm still looking. Ngeke ndayitsharisa last week apha eMidrand. Oh yes. So at least ndafumana batyhina noko. Nakusasilungunyana nako. Akusilungu ncam siya. Oh yes. Ikhona intente. Oh likhona. Bamixile yes. Awusuka lapha eCharisi lapha. Usuka lapha eCharisi? Last week. Oh. Nginakhona. Okay. Ngiyabona lapha Makananisi. Apostle Makananisi, yes. There's a brother of mine or server khona lapha Apostle. Yes. Yena kona we branch eCharisi. It's a Harry Smith. Yes. Isikhathi esiningi ngiyafika la zokhonza la. But mangibuza nje mphathi wami, do you feel ukuthi ususizakela ngokuphelele? I still need more deliverance. I need deliverance because this is mina ngumthandazo. But I need supernatural
spiritual leaders who can assist and pray for me. Ndiyamnida umthandazo kolucala. Into engayenza nje mina ngavele ngimeme nje khona la. Ngihoste yona. There's a prophet that I'm hosting from every state. Every state, so we're in a night prayer. Lapana eSoweto ngomhla ka-26 26 September. Actually kuyobe kwi-revival nje uqala mhla ka-24, 25, then 26 it's a night prayer. So it's a night of healing and deliverance, the whole night. So we are expecting abazalwane from ey'ndaweni ezihlukahlukene. So ngithi nje nani bazalwane extended this invitation. Ngabe you have any spirit that is tormenting your life, any spirit that is busy pulling you down, anything that is destroying you, your family. Niyazi nani bazalwane, pastors that we invite here are pastors that are gifted in different areas. So we'll be hosting them laphana eSoweto. There's a school la sesikhona khona nomfundisi uXaba. It's same location, so besikhona khona lapho ke lapha eSoweto. Mangathi nje Inkonjane Primary School, it will take you straight to the location. So we'll be hosting Ubaba Mfundisi Umbatha is one of the great men gifted in the area of healing and deliverance. We'll be hosting Prophet Mteto, all the way from Free State, the man that is gifted, highly gifted in the area of healing and deliverance and praying for people. So ngabe unanenkinga noma ngabe yani bafowethu khona uNkulunkulu osezulwini, please do come lapha. Mhlawumbe ke noma ngabe unanesidingo esithile ke esi-personal wena to uNkulunkulu, I invite you. This service, it's for you. This revival is for you, bazalwane. For more info, 0788 417 Please do come, bazalwane. Do come. Ake siwuvaleni kanje lo moya. I mean, lo nyaka siwuvale ngalolu hlobo. It's gonna be a night of healing and deliverance, prophecy, everything, bazalwane. Please do come. I promise you something. 24, 25, and 26 is gonna be a night of prayer. But so siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Izinto ezikanje. So sengithi nje nami angivele ngisifake lesi simemezelo khona la, so ngoba ngiyazi ukuthi ungaba ukuthi uzile nizofakaza ngayo, but khona umuntu obukayo experiencing the very same problem, but ntuthu uyasaba njalo nje. Sengeke ngaba nawo abanye ama-ex-devil worshippers amanye ukuthi bafika la bezofakaza. Omunye ethi mayesefakazile ethi hey bayangisabisa, bathi bengizokwenzani lana njalo and stuff like this. So abanye bayasaba ukuthi bazoba vocal. So yesterday, to confirm that, yesterday after ndiqalise ukuthandaza after this spiritual overtake, yesterday undisendele WhatsApp. So kula WhatsApp undisendele one, I think they saw, because they know what's happening on my phone. They saw that I'm coming to testify today. I've got a little bit of an attack yesterday, but ndaphakama ndathandaza ndaright ndalala. Khona nje attack ngathi kuna something ezakundistrangle nemilenze sami. But I pray. Madoda. I sleep peacefully. Yo. And ngikhumbula vele even from day one sizama ukuthi sikwazi sizobonana la kulokhu kungenzeki up until inkosi isenzela umusa ke namhlanje nje bosula. Kulala khumza. Maybe mphathi wami. Solo kuvala mina. Siyavala. Ngithi solo kuvala. No. Asivale la kuya ngawo masuqedile. Ndakuva okwanamhlanje, but ke zininzi izinto sometimes ziyazivela ngavele ezinye ziyalibaleka, ezinye ziyazivela. Because ininzi lana yenzeka iminyaka ngeminyaka. No, bathi wami kulungile. Siyosenza esinye isikhathi uma ubonye sukukhumbulile, sikwazi ukuthi siqhubeke nakho. Mhlawumbe nje amazwi akho okugcina mphathi wami. Amazwi okugcina.
kubantakwethu bonke mabazi-avoide ezi ndawo kuthiwa abantu bazibiza ngoba zii-psychic intoz. Abantu bathanda ukuthi we bring back your lovers, we do all this stuff because these are the satanic agencies ezisetyenziswayo to initiate abantu bakaThixo into that kingdom of darkness. So we must avoid izinto ezifana namagqirha angacacanga neendawo ezithile. Once into ongayiqondi suyijoyina because ndiphantse ndalimala kakhulu. I know sendimele because the spirit told me that they block me, no company that want to work with me, no one wants to do anything, but they lying because last week, this week, I was invited for the interview. This also cost my job, but God helped me because there's no interviews and this so God is restoring. So I receive a little bit of restoration. So God is restoring me. So I know into yoba kune-misleading information eninzi ngam. I don't know via which social media. So that this is not, all these are false statements. All these are false statements. It is done to defame me. It is done to disqualify my assignment with God. It is done to make me feel small, because all these were done when they told me that you are done, but no one wants to work with you. Their intention was for me to commit suicide, because and when I say that I will never kill myself, they said, what are you saying? Are you sure? Because ndaqiniseka ndathi andisoze ndizibulale. So because all these bisenza into yoba because andide ndifumaneke, then they starting public attacks, public stance attacks, they starting this social defamation, they starting everything. All this, they told me there are groups that are discussing about me, that are defaming me. So I advise into yoba if uyayibona uba ayiyo sungabisangena kuyo. Yeah. Wow, mina ngiyacela mphathi wami ukuthi ufike laphana. I'm sensing something after that day. More doors will be opened. Great things will start happening. Kakhulu, lapha eSoweto. Yes. So yeah. So nani bazalwane bami, ngiyacela please bazalwane, please. You know, I never put an emphasis on you to come to the service, but this one specifically who needs God's intervention. So please do come lapha namazona Soweto, Inkonjane Primary School. We shall seek God, bazalwane. I've invited this man, no budget for this service, but then to uNkulunkulu uzobonelela. I've invited this man, bazalwane, nami ngithole ngomusa kaNkulunkulu. I've seen that man praying for umuntu ebolile, and God restored that person. I've seen that man praying for people. Obosubona nje ukuthi no, nawe nje umuntu ubona ukuthi ithembe lilahla la. I've seen God using him, bazalwane, in the area of healing and deliverance. So if possible, bring your family, and mhlambe noma khona noma ogulayo osekhaya ongakakhona ukufika, cela ukuthi ulethe noma impahla yakhe, bazalwane. Let's come, let's test lamandla kaNkulunkulu, bazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu-ke bantwana benkosi. Mphathi wami, siyabonga mani. Thank you so much, Baba. Thank you so much. Siyabonga kakhulu bazalwane. If ufuna ukuxhumana nathi-ke nanka ama-details khona lapha lapho on your screen, 0788 417 844. uNkulunkulu-ke akanibusise angigcine lapha emakhaya, bazalwane. Sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Ningakhohlwa 24, 25 and 26 kuyobe-ke kuyi-night prayer. I believe 26 wona uzoba lula uku-accommodate wena osuka e-KZN, wena osuka eCape Town, wena osuka kuphi, cause sizoqala ngo-7, okay, let me say ngo-8. Siqala ngo-8 kuyoze kuse ngisho bathiwa unayo imoto kuyoba lula ukuthi ube accommodate. Awudingi ne-accommodation because masiqeda ukukhonza siyahlukana, kuyobe sekukhanya njalo. But for a revival, to those who are able to come, siyaqala ngo-6 siyaphuma mhlawumbe let me say ngo-8:30, 6 past 8
starting from 24, I think kuyobe Wednesday 24, 25 kuyobe kuyi-Thursday. Siyaqala ngo-6 siyaphuma njalo njalo. So asihlanganeni khona-ke bafowethu. uNkulunkulu kanibusise anigcine anikhusele njalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.